Ang tiprasar ni kaisa tomong saje ang mani do. Nerok ano amon tui saje fana just fana khai mau. Joton lam so ko mene chana ne pising toy engkai buku khoroksa bo je nangmani kok saka tirpara engkai sini tipara sa tangai susu mera asakai para khelena nang engkai tong thoksa tho tongoi paikha engkai susu mera tipara sa susu mera bara khelaigo engkai buini do phani borokai tong thoksa tho tongya diba borok laya susu mera bara khaya balai sin tipara sa ka tangai susu mera bara khayai lasimung man obo no tiye buku khoroksa bo je nangmani kok saka engkai chung bini khuktoi kisisa khuna lagan phaidi joto jatiyo no tongmung sitara tongai tongo sikok mangkok tongo borok hamya tongo engkai sini tipar sakai tangai social media bar ong buini dokhani borok lai oma ke social media bar khalaya bele obono tino buhuk saka Ang tiprasar ni kaisa tomong saje ang mani do. Nerok ano amon tui saje fana just fana khai mau. But also you can't deny the fact. Joto jati bono tongmung saya tongmung sitra bere 2 number sikok mangkok jepa khok phang thang tonggono. Hapana temane sini triprau ni borok rok baje pro viral lang. 10 gole kere de 100 gole bere tongmung haya tongnai kere de tonglai ne kere de mela ro kona kini habu tonglai ne kere de tamane sini borok rok le viral khailai bo kisang hake tong thok sa thok tonglai ka tongdi tamane sini borok ba viral khaibo 10 जोंनो lu ya pakro si tong ane sma hawang le borong hinde kri hinde borong stai lengka lengka ku le borong snai ha kate hai soino hai musak kwaka sinal noti bo hai kamang ku le suta suti kwang ma ko direct sa han ke sa musung direct han bangin nerok na se fazat khai ton but nerok mo fake no nerok dinai se khai me nerok ang be agree be ma khai ne temane sini triprasa ba temani viral khailai bo lai sengsa do kaisa sikok mani no le khok mani no le seng viral pa khaibi do khai kha boro la si teng sikhi mathang mane sikha mathang hipa seng khaibo hapna tong saya rok mane lai si sengsa kaisa limit tong mani ade baksa borok no just for the content ne bangai besek tola sa thangbai mau mane video hai upload khai ro bai ta hai sara hai roi ro bai hai mung sa ro wan saka wan so ya mung sa 1 2 bar mung sa wan so ya ka hai roi ro bai ne just for the content angke hong ta ani ta mane ani opinion sa mane do ang ne le bai hong bai se ha na ani kong na agree khai ne kamang ma tong nai sini tripra sa si viral khai dong ke sini si mung haya thang ge sini si tong haya bai bai nuk ja ge ke boi sung no ku ya pa ko roi munoi tong nai ble angke tong tho sa tong de ha na viral lok ta khai lai de ma hong ta ka ma video nuk ge angke ba bono sung le zucha jai nai even sok pai la ka sung sa na hai excitement de homai sung sa nai mu mane curious ta borok thane curiosity tong gun sini do pharok sini tripra sa rok no sa mu sung mane ta ang ba saba ba ne rok no request khai nai ha pa na je ani point of view ang roman sidon rok na ang tama sadok sa ja ne rok comment khai salai de sa ke ba share khlai ro lai de ang la sa ja ta ma ke viral khlai mane so that's all